الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وجعلنا ممن يتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين ثم أما بعد دونا دينت عبادة دونا زمتنا بعض دونا وني وننتك guli so tin bɛ ŋɔ maa puuni di nyɛla goli maa nyɛla goli timsili n nyɛli alibarika goli n nyɛli alkur'ani goli n nyɛli doo naawuni chɛŋ kpaŋ o goli n nyɛli doo naawuni rahma o goli n nyɛli naawuni niŋ ti ka tari di puuni naawuni niŋ ti ka tari di puuni naawuni niŋ ti ka tari di puuni binshɛɣu kam zaa ti ni yɛn niŋ ka di mali ti noli Duuma Naawuni yarida naawuni niŋ ti ka tari di puuni Binshɛɣu kam zaa ti ni yɛn tum ka di vo ti miri Duuma Naawuni taali puuni bee ka chɛ m-booi ti noli ŋɔ maa di laada bee ka chɛ n-kabi ti di laada bee ka chɛ n-kabi ti noli ŋɔ maa Duuma Naawuni o niŋ ti katiŋ ka chɛ n-chɛ li. Lala n-lan nyɛ li yaha ka n lan suhiri a duɣa n-zaŋ kpe ŋɔ suhiri a duɣa n-tiri ti asanza niriba ninvuɣ shɛba beni lala niriba ŋɔ maa ka bɛ daa duɣi ku kɔŋ ti zuɣu ni. Tam shɛli kam zaŋ tuhi adua zaŋ tiba ban nyɛ ninvuɣu shɛba ban nyɛ ban daa niŋ daliri ka jiŋli ŋɔ maa ka di zani n tiɛha piligu jiŋ shɛli din yɛn zani di naya ni kɔhi duu ŋɔ gbuni ha ti ba kpɛm daa beni ŋun ba Alhaji Abbas o chaŋ Chiama Naawuni zuŋɔ nambɔɣu Naawuni chɛ o vuhi lala n-lan nyɛli yaha ti ba ŋun nyɛ Haji Umar o gba zaa chaŋ Chiama doo Naawuni zuŋɔ nambɔɣu Naawuni chɛ o vuhi Ti ma bi so ŋun nyɛ ŋun daa kpa jiŋ palli ŋɔ maa foundation ti bɛn tim o yɛla o ni be biɛhigu puuni n-doli Naawuni m-mali o yɛla ti o, Naawuni mali o yɛla ti o, Naawuni mali o yɛla ti o, ŋun nyɛ Alhaji Ayaana ŋun daa kpa ti jiŋ ŋɔ maa foundation jiŋ karili ŋɔ ka n yɛli ŋɔ maa o ni be biɛhigu puuni n-doli Naawuni o di chɛ o nuzaŋa Naawuni mali o yɛla ti o, Naawuni mali o yɛla ti o, Naawuni mali o yɛla ti o, Naawuni gum o zaɣ biɛɣu kam zaasa din yɛn ka a ti suhi o. Alheri balibali kam zaasa doo Naawuni zaŋ li pili o. Lala n-lan nyɛli yaha ti bɛn tam nyɔhi ni limam doo Naawuni niŋ alibarika niŋ o nyɛvili puuni. Naawuni niŋ alibarika niŋ nyɔhi ni limam nyɛvili puuni. Doo Naawuni o tim alaafee o niŋgbuna puuni. Naawuni tim alaafee o niŋgbuna puuni. Naawuni tim alaafee o niŋgbuna puuni. N-tɛha ŋun kuli be duu ka ti kuli bɛ kpe ŋɔ yɛri karichuri maa o nuu pa ti zuɣu doo Naawuni o deei o tim alaafee o niŋgbuna puuni. Ka na barika niŋ o nyɛvili puuni. Ti daa kɔŋ ti ma dadali ŋɔ dalila ni n Duuma Naawuni zaŋ o nambɔɣu na n-chɛɣ o vuhi, na n-chɛɣ o vuhi, na n-chɛɣ o vuhi, na n-zaŋ o nambɔɣu. Lala n-lan nyɛ li yaha m-be n-tam yaha. Ti ba beni ŋun yɛn ba Alhaji Sidi, o kpaŋ o maŋ pam ti jiŋ ŋɔ puuni tam shɛli kam zaa sa. O ni tim ti nu shɛli n Duuma Naawuni kɔŋko m-mi ti ka sanyoo shɛli ti ni yɛn yo pahila o sanyoo beni Duuma Naawuni sani. M ba Alhaji Sidi, Naawuni niŋ alibarika niŋ o nyɛvili puuni, ka niŋ alibarika niŋ o daariziki puuni, ka niŋ alibarika niŋ o zuliya puuni. Naawuni niŋ alibarika niŋ o daalahichi o nyɛvili puuni. Lala n-lan nyɛli yaha m-be n-tam yaha ti mini ban daa be jiŋa ŋɔ ni zaasa n-daa pun tuhi a dɔɣi tiba dali maa ni. N Duuma Naawuni zaŋ ba nambɔɣu, ban daa kani zaasa bɛ zaŋ ba nambɔɣu. N-diɛya m-be n-tam deei Alhaji Usman yɛla Tɔŋ Naayibi ti mini daa bala jiŋ ŋɔ biɛɣu kam zaa sa doo niŋ zuma nambɔɣu niŋ chɛ o vuhi la Landan Abdulmumin n-daa suhi adua n-daa tam o yɛla Jati yuŋ kuli nyɛ Landan tuuli Landani ŋun Landan ŋun nyɛ Landan Landan Abdulmumin niŋ zuma nambɔɣu niŋ chɛ o vuhi la n-lan nyɛli yaha ti Landan daa beni m-be Adam be Adam o zaa niŋ daa bo o zuɣu jiŋ ŋɔ puuni o kpaŋ o maŋ pam o daa kpaŋ o maŋ pam ŋun daa ku moon ti jiŋli ŋɔ subayi ni tam shɛli kam zaa sa m be Adam gba zaa naŋ zaŋ o nambɔɣu na n-chaɣ o vuhi. Landan shɛŋa bɛn daa be kpe ŋɔ zaa sa ka chaŋ chɛma Landan sura beni Landan ba Landan Abdullahi Zabaɣiduu n-daa nyɛ o ka o daa mali yee pam Afa Abdulkarim. Abdulkarim di Nyohan Lima Ibrahim zaŋ o niŋ bɔɣu o ba ba Lima Alhaji Abdullahi zaŋ o gba zaa niŋ bɔɣu na n-chɛ o vuhi. Lala ka n lee niŋ adu'a n-ti ti Asanza nira ti Honourable n yirila Minister of Education Lawyer Haruna dama n niŋ abarika niŋ o biɛhigu puuni niŋ niŋ abarika niŋ o biɛhigu puuni niŋ niŋ abarika niŋ o biɛhigu puuni o daa sɔŋ ti nua ti makaranta ŋɔ guni o zuɣu kaman goli m-bala chanchira ayi m-bala o ni daa tim ti nua n-doli Naawuni niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni. Lawyer Haruna niŋ niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni niŋ niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni ka niŋ alibarika niŋ o nyɛvuli puuni. O bɔri toon tibo niŋ tim o tooni niŋ chaŋ o chaŋ tooni niŋ zaŋ o paai luɣ shɛli polo o ni bɔra bee o ni bi saɣi ni o paai luɣ shɛli polo niŋ zaŋ o paai nimaani. Binshɛɣu kam din ka ti chilim o biɛhigu puuni o chani ka ʒiri salo. Salo maa niŋ zaŋ o ninviɛli zaŋ kpa o niŋ zaŋ bɛ ninviɛli zaŋ kpa o. Ŋun ka ti kpe ŋun lɔya Haruna ka nyɛla a yiɣisi biɛ ko ka ti be o kɔbili ni niŋ yihim lala niriba maa ka chani che o. Ŋun mi ka ti be o shee ni ka nyɛla ŋun be ni aliheri doo niŋ niŋ lala niriba katari o mini o zaa niŋ niŋ ba katari. M bi lan tam yaha ti ma bia lan beni yaha ŋun nyɛ Tamale bini Central bini MP ŋun nyɛ Honourable Murtala Minister of m-bɔŋɔ Minister of Environment and Science and Technology Murtala Honourable Murtala Naawuni niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni Naawuni niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni Naawuni niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni o gba daa ka ti sɔŋ ti ti nahida guni o maa ŋmɛbu ni o gba daa tim ti nua zuŋɔ goli n-ku chani o maa ti daa ʒini karimbi kura meeting ka o tim ti nuu na zaɣ libigirili n-daa nyɛ li ti daa bi miri yɛla gba di nyaaŋa ka di Lɔyarina gba zaa gba tim nuu na yaha bɛ niriba maa zaa sa Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ biɛhigu puuni bɛ bɔri toon tibo Naawuni tahim ba tooni Naawuni tahim ba luɣ shɛli polo bɛ ni pahi n-saɣi bɛ ni tɛhi ni bɛ paai nimaani Naawuni paai paai chɛ ka bɛ paai nimaani bɛ Naawuni chɛ ka bɛ gari nimaani gba Naawuni chɛ ka bɛ gari nimaani Naawuni laɣim bɛ suma. Ninvuɣ shɛba ban ka ti kpe ba, ka biɛhigu maa be viɛnyɛla zaŋ ti ba, Naawuni niŋ ba o mini ba zaa ka tari. Nir kam zaŋ o yɛn ka ti kpe ba, ka di nyɛla o yɛn saɣim la biɛhigu o mini niriba sunsuuni, Naawuni niŋ lala niriba ka din ka chɛ n-chɛ ba. Doo na n-dɔni ti ibaada, Naawuni dɔni ti suhigu. N-tɛha ti yuun shɛli din gari la, ti daa kama ti zani Suratul Anbiya. Suratul Anbiya, ti daa na Suratul Taha gba, ti daa kuli naai li mi zaa ka kpe Anbiya puuni n-karim paagi Eeh sɔfa paai sɔfa bee dibata to ka Muhammad daa tam ka di ŋmanila kaman ti daa bi deei ti daa bi ti daa bi naai deei Suratu Tɔha maa ka di pili Suratu Tɔha maa to n zuɣu zuŋɔ Naawuni yi saɣi ti yɛn kpɛla Anbiya maa puuni hali ka di piligu gba di sunsuuni ti ni daa kpuɣi aya shɛli maa zani aya shɛli tariga maa lala aya maa ni ka ti yɛn kpuɣi zuŋɔ Naawuni niŋ ti katari Naawuni zaŋ ti nambɔɣu to kpuɣima deei Afa Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون ما شاء الله ما شاء الله فتح الله عليك طيب. N Duuma Naawuni n-yɛri ti Alkur'aani puuni, ka di nyɛla chɛfurinim yɛtɔɣa ka o yɛra. Ban chɛfurinim maa bɛ ni niŋ tipawumli ka zaɣisi n Duuma Naawuni jɛmbu, ka zaɣisi o tuma noli dolibu, ka chaŋ kpalim bela buɣa jɛmbu puuni. Ka Naawuni baŋsiri ba ni so yi zaɣis o jɛmbu ka zaɣis o tuma yɛlimaŋli tibu ŋɔ maa, yi bi mi, yi bi mi ŋun lahi naa maa. Yi bi mi ŋun lahi naa maa. To yi bi mi ŋun lahi naa maa, yin baŋmi o. Ŋun nyɛ ŋun sani ka o yɛri ni wula, Awalam yara alladhina kafaru. Bɔi din bɔŋɔ, ninvuɣ shɛba ban nyɛ ban yɛn ban niŋ tipawumli n niŋ gutunsi ni bɛ Duuma Naawuni ka zaɣisi Naawuni jɛmbu ka niŋ chɛfurilim. Bɛ bi nya, bɛ bi mi ni as-samawati wal-arda, di sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin, kanata ratqan, di daa kpabila taba. Kanata ratqan, ay kanata multaqisayn, multasiqayn, di daa kpabila taba n-tabi taba. Sagbana ayopɔin daa tabila taba, ka tiŋgbana ayopɔin ka di tabi taba, daa bi teegi. Naawuni baŋsiri chɛfurinim maa. Kanata ratqan, ay kanata multasiqatayni, di daa nyɔɣila taba. Di daa nyɔɣila taba kaman mosquito coil, yunsi tim. Bɛ ni niŋli maa, a mi ka di pampala taba zuɣu n-nyɔɣi taba shɛhi kpaai maŋa n-yihi n-woligiri li n-yihi ŋɔ zaŋ sɔŋ ka yihi ŋɔ zaŋ sɔŋ ka yihi ŋɔ zaŋ sɔŋ to lana daa yi sagbana pɔi di tiŋgbana pɔi. Naawuni ni daa nam li kanata ratqan ay multasiqatayni ka n Duuma Naawuni niŋ wula fafataqnahuma wa ka ti ni Naawuni ka ti woligi di sunsuuni taba ka ti Naawuni ka ti woligi sunsuuni taba a bo shɛli ni bo ni pɔhim ka noli daa zaŋ woligi li pɔhim ka ti kpɛri puuni n woligi sagbana pɔhim di ni tabi tabi maa ka o woligi ka sagbani shɛli nyɛ piligu dini ka di chaŋ ti zani ka din pahi ka di chaŋ ti zani din pahiri ata anahi anu ayobu hali ni apɔin lala nyɛli yaha tiŋgbana apɔin ŋɔ maa di gbana nyɔɣila taba Naawuni ni nyɔɣila taba multasiqatayni fafataqnahuma wa ka ti Naawuni ka ti daa woligi sunsuuni taba wummi viɛnyɛla din saɣiri nyɛ din sani tiŋgbana ayopɔin din nyɔɣila tab n zaya ka ŋun Duuma naan woligi li ka di lɛbi tiŋgbani zaɣ yini ayi ata anahi anu ayobu apɔin anii awɔi lala n bala dibapɔin maa n bala sagbana dibapɔin maa gba zaa ka di nyɔɣi taba n tabi taba ka ŋun Duuma Naawuni niŋ wula ka o woligi sagbana apɔin maa sagbani piligu ŋɔ ka di woligi zani dimbɔŋɔ n yi n ta n nahi n nu n yobu hali ni dibapɔin to din nyɛ sagbana apɔin maa ni tiŋgbana apɔin ka bi yɛli ni wula ulama tafsir niri pala kaman bo sagbani mini tiŋgbani maa daa chaŋ ti tabili taba ka lahi nyɛli shɛli kam sara tabila taba tiŋgbana apɔin ŋɔ daa nyuɣila tabi bɛni ka daa woligi nyɛ zaɣ mundili mutasiqtayni kan ta ratqan maa n bala ka doo na woligi tiŋgbani kam zaa sa ni di saashee ti paya tɔɣ shikuru a niŋ o yɛli sagbani tiŋgbani wolintira n zani luɣu yaaka zaa kun ka di niŋ ka kpirikpirikpirikpir ti zani sagbana pɔi wolintira n ti ti zani ka guli kpirikpirikpirikpir ti ti zani kanata ratqan fafataqnahuma ay fafassalnahuma ka ti Naawuni ka ti woli sunsuuni chaba ka chɛ taba ka shɛli ni wula ni a'a ulama tafsir shɛli ni wula ni a'a ni sagbana pɔi tiŋgbana pɔi yaa din sagbana pɔi ŋɔ maa bɔla n daa nyɛli daa nyɛ zaɣ mundili zaɣ mundili daa nyɛ tabi taba ka n doo naan woligi ni bimbo ni saa ka naan woligi ni bimbo ni sakom wummi viɛnyɛla kanat rizqan la tumtir daa bi mira ka n doo naan woligi ni bimbo ni saa lala ni tiŋgbani gba zaa yaha rizqan daa misila taba la nyɔɣa tabi yaha. Ka bɛ maa niŋ wula ka o woligi li ni bimbilima. Ba tafasir bin yɛli shɛm bala. Fawataka samaa bil matar ka o woligi saa zuɣu sagbana pɔbi maa ni bimbo ni saa ni tiŋgbana pɔbi ni bimbo ni bimbilima. O naa niŋ shɛm bala. Dinzuɣu a yi kana ti lihi a mini Duuma niŋ ya Alkur'aan puuni wassamaa'i zaati raj' wal ardi zaati sad' hada tafsir hay tafsir Qur'an bil Qur'an maa m-bala Alkur'aan tiri tafasara ti mali tafsir Qur'an bil Qur'an tafsir Alkur'aan Duuma ni yɛli yɛltɔɣa shɛli kpɛŋɔ zaɣ muni ka di kana tooni ti niŋ ŋun bo ti tom piligi li ni aya shɛli tafsir Qur'an bil Qur'an m-bala ka chɛ tafsir Qur'an bil hadith ka chɛ shɛli Qur'an maa o yɛn yɛli zaɣ mundili ka anabi hadis ka ti goligili i bi nya jiŋli puhibu alquran puuni bi shɛŋa gbaai fatiha hali ni birabi naasi bi di pun ka yɛn nyɛ ka bi yɛn pun azafar jiŋli dibanahi a bɛ nyɛli labisa jiŋli dibanahi a bɛ nyɛli magari dibata a bɛ nyɛli isha dibanahi a bɛ nyɛli asiba jiŋli dibanahi dibayi a bɛ nyɛli yi pun ka nyɛli hadisi puuni tafsir eh, hadis bil qur'an maa n bala to di zuɣu n doo niŋ ka ti yɛti ni wula wasamai zati raji wo din sagbani maa yaa din nyɛ din mali bimbo saa saa mirilimi yuuni yuuni ka di giligira saa yɛn bi yuuni n ti ŋmaagi ka saa maa ti naagi ka di ŋmaagi ka sa bini bini ka wuu deegi ka ti lahi ti lahi gilina yaha ka saa lahi luna yaha wasamai zati raji maa n bala ka ni wal ardi zati sad wa tingbani mi ka di nyɛ bimbo binbilma n yirina di puuni binbilma tumbitu eh al ard wal ard zati sad maa n bala yasda yani tingbani kam binshɛɣu yɛn di puri yirina to din zuɣu a yi kana ti lihi surati buruj puuni bini aya ŋɔ maa di tiri bimbo sura ŋɔ aya ŋɔ fasara to niŋ duma Naawuni o woligi sagbana pɔi di bimbo di sakom ka o zaŋ woligi taba ka woligi tiŋgbana pɔi ni bimbo di bimbilima wal ardi zati sadi maa n bala zuɣu a yi kana ti lihi Abu Ja'far Abu Ja'far wula ka Abu Ja'far yɛli ni as-sawabu indi kaman din nyɛ din zaŋ n tam kanli zuɣu fasara maa puuni din nyɛ din sani ni duma naa ni awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda anna as-samawati wal arda kanata ratqan fataqnahuma ni duma na yɛli maa bo ko wo kar minira wo kar wura di gbani nyɛ din sani duma naa bo noya ni bo do woligila sagbana pɔi ŋɔ maa di saa tingbana pɔi mi ni bimbo di bimbilima huwa sawab Abu Ja'far ni yɛ shɛm bala ni din yɛ din din tam kanli zuɣu Naawuni woligi sagbana pɔi ŋɔ maa din daa kpari taba ŋɔ maa ka o zaŋ sakom woligi li ka zaŋ bimbo bimbilima mi nabat n zaŋ woligi tingbana pɔi tingbana pɔi ŋɔ maa ni din tam kanli zuɣu to ka o kana ti lihi ka yɛli to bo zuɣu ka o yɛli lala ŋɔ maa to mi doo Naawuni yɛli ni bimbo wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy Ni ŋun dima Naawuni binshɛɣu kam zaa sa din nyɛ nyɛvili kom ni ka o yihi li. Binshɛɣu kam din nyɛ nyɛvili lan kam zaa sa bin nyɛvili lan binshɛɣu din nyɛ nyɛvili nyɛvili ni be shɛli pun shɛli zaa sa ŋun dima Naawuni yihi bimbo puuni kom ni ka o yihi li na. To din zuɣu aya maa wuli kaman bo as-samaa zaati raj'i maa m-bala wal-ardi zaati sad'i kom maa ka o zaŋ woligi li. Dima Naawuni ni wuhi shɛm m-bɔŋɔ maa. N zuɣu a yi kana ti lihi yaha dima Naawuni al-Qur'an puuni waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy ay wa ti zaŋla binshɛɣu kam zaa sa din nyɛ nyɛvili bini kam zaa sa ti yihila kom ni na duma naan yɛri ŋɔ maa ay ko shɛli ti ni siɣisirila saa zuɣu tiŋgbani ŋɔ maa di ka di zaŋ gali binshɛɣu kam zaa sa ahyayna bilma'i alladhi nunazzilu min as-sama' kulla shay tani bala Shɛba ni wula, kullu shay'in hayy khuliqa min al-ma', binshɛɣu kam zaa sa din nyɛ nyɛvuli bini zaa sa, bɛ yihi la bɛ puuni na, kom ni ka bɛ yihi li na. Dama na nam bo ni kom ka o zaŋ nam li. Ni binshɛɣu kam din nyɛ nyɛvuli zaa sa, di nyɛla bini bo khuliqa min al-ma', di nyɛla bini bo wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy maa m-bala. Binshɛɣu kam zaa sa Naawuni nam li ni kom. Dinzuɣu Anabi alayhi salam yi labaadoo n daa bɔh o, o ni kana ti bɔhi labaadoo maa, o ni chani tɔbu la ni ka bɔhi labaadoo maa, labaadoo maa wula n-lee nyɛ niriba maa ka nyɛ ya kaza ya kaza? Ka o lɛbi Duuma wuhi o ka o bɔhi o, Nyin ŋɔ zaa nyin ŋun lee yɛri ŋɔ maa, man anta? Wɔ nyin ŋun lee bɔŋɔ? Ana ŋun ana min al-maa, wɔ kom ni ka n yina. Wɔ kom ni ka n yina. Anabi yɛtɔɣ shɛli maa, aya maa ka o niŋdi shu maa, Wa ja'alna min al-maa'i kulla shay'in hayy. Wɔ binshɛɣu kam din nyɛ nyɛvili bini zaa sa kom ka di yina. Tayyib, to a yi kana ti lihi Doo naa yɛli ni o yihi binshɛɣu kam zaa sa din nyɛvili bini kam zaa sa kom ni ka o yihi li na bee kom ka o zaŋ nam li. A yi ka ti bɔhi, bɔri n-tooi bɔhi, Bɔzu ka o gaŋ kom kɔŋko? Khassa kulla shay hayy bi annahu ja'a min al-maa. Ni binshɛɣu kam zaa sa din nyɛ nyɛvili bini zaa sa o yihimi kom puuni na ka zaŋ kom kɔŋko zaŋ ti li. Nyɛvili lan kam zaa sa di yila kom ni na, kom ka o zaŋ yihi li, kom puuni ka o yihi li na. Banda biɛhigu shɛli din yɛn pa di nyɛvili bini, alhaali ni ka ti lihi bimbilima kɔŋko n-ti ŋɔ na zaŋ galli bɛ ka laa mɔri ti na ʒi tiŋ shɛŋa maa tiŋgbani kuumi saha yi yɛn zuɣu zaa sa bɛ pahila pihila baani baani ka bɛ pahila daŋ pihibu n-ti kuli paara yaha ka mɔri lahi pihi yaha di saha ka kom maa kuli zaŋ gali laa mɔri maa. Tihi, asa tihi, bɔ ka a yɛn zaŋ gali li? Ka a bee yɔɣu li kom? O jɛma mini ma kuli shee hayi. Ka dɔɣi ti Yawɛ m-bo kɔŋko, nyɛvili bin kɔŋko, din nyɛvili bini kam zaa sa, binshɛɣukam din mali nyɛvili kom ni ka di yina. Alhaali ka kom ka nyɛ nyɛvili bini kɔŋko n-yirina kom ni. Jamaat, tihi ni bɔŋɔ, kom kom baari li. Bimbilima kom baari li, mɔri kom baari li. Ka bɔ zuɣu ka o niŋ bo ka o yihi di kɔŋko zaŋ wuhi? Wula ka afani tiri jawaabi? Jawaabi maa nyɛ din sani. Ni jawaabi maa nyɛ din sani, li'annahu la shay'a min zalika illa wa lahu hayat wa maut. Di binshɛɣu n-kani fachi laa bini maa di malila bimbo nyɛvili ka mali kum yaha. Binshɛɣu n-ka dunia nyaŋ zuɣu fachi di mali bimbo nyɛvili ka mali kum ka mali kpibu. Dinzuɣu a yi ka ti lihi ti Di bi yɛra nyɛvuli ka di puuni jɛmaa din bala, amaa kom gaanli. Kom niŋdi o dini gaanli. Dinzuɣu n Duuma maa yɛli o maa, o yɛla nyɛvuli lan ni kam, nyɛvuli kam zaa sa di yila kom ni na, amaa ka kom, nyɛvuli kam zaa sa kɔŋko n-yiri kom ni na, ni nabaati gba zaa yiri kom ni na, amaa ka o lee gahim din ba nyɛvuli ŋɔ maa di kɔŋko zaŋ ti li alaha din pa din ka nyɛvuli gba zaa di gba zaa yirina kom ni. A yi mini shɛm m-bɔŋɔ maa. Dinzuɣu ka ti ni wula, Waja'alna mina al-ma'i kulla shay'in hayy, ay zawat al-arwah, binyɛr shɛŋa din nyɛ din mali nyɛvili kam zaa sa, ŋun do Naawuni yihila kom puuni na. Tayyib, a yi kana ti lihi, ka ni wula, Afala yu'minuun? Afala yu'minuun? Wula m-bɔŋɔ? Bɛ ti yɛlimaŋli, Man Naawuni n-toosim shɛŋa ni ka bɔŋɔ zaa sa, mani n-niŋdi ya kaza, ka niŋdi ya kaza, ka niŋdi ya kaza, ka niŋdi ya kaza. Ka di bɔŋɔ maa zaa sa, di bi saɣi ti ba ni bɛ bo ni bɛ ti yɛlimaŋli. Afala yu'minun ay afala yusaddiqun. Bɛ ti yɛlimaŋli ni man Naawuni m-beni n-kɔŋko n-simsi ni bɛ jɛm man Naawuni kɔŋko n-simsi ni bɛ jɛm. Di bi saɣi ni bɛ ti yɛlimaŋli. Man na so ŋun nyɛ ŋun bo ŋun nam sagbana ayopɔin ŋɔ maa n-daam n-nam tiŋgbana ayopɔin yi. Ka ti niŋ tihi ni mɔri n-ta bimbina binshɛɣu kam yi be dunia nyaŋ zuɣu man Naawuni tahili na, wuntaŋ ni goli zaasa ŋmarisi man Naawuni nam li. Ka di bɔŋɔ maa zaasa di bi saɣi ka di lɛbi m-bo aaya, mu'ujiza, zaŋ ti ka di wuhiri ka man Naawuni beni, ka ni ti man Naawuni yɛlimaŋli ka ti n tuma yɛlimaŋli, di bi saɣiya ni ko yɛn ni afala yu'minuun. Ay afala yusaddiquuna bidhalik, bɛ bi ti yɛlimaŋ ni lala ka chɛ n-dihi tabili man Naawuni, ma n kɔŋko n-nyɛ ma, n ka tɔɣima n nam puuni. Ninvuɣ so ŋun tum binyɛra ŋɔ maa zaasa, o ka ŋmali, o mi ka tɔɣima. Ka yi gaŋsi man Naawuni kɔŋko jɛmda, di bi saɣi ni yi lan bo so pahi man Naawuni zuɣu jɛmda. Doo Naa Kambɔnaa ni o yɛli ba ŋɔ maa, Naawuni bi zani nimaani. Ka di ku pahiri ba bɛ Maka chɛfurinima. Ka ni wula? Yi bi mi man Naawuni, ti baŋ ya ya. Man nyɛ ŋun yaa ja'alna fil ardi rawasiya, bɛ man Naawuni ni nam tiŋgbani. M bi chɛ tiŋgbani maa lala, n zaŋla zɔkpahi m-bali zali. Ja'alna fil ardi rawasiya ay ay jibal. Rawasiya ay ay jibal. Man Naawuni n-niŋ zuɣu pahi n-tam tiŋgbani maa zuɣu. Gilaasi kpabu ka di ba tiŋgbani maa zaŋ zali n-tɛhi ti ŋ-ŋuna ka zoya di kankani. Hal a ni ku kpa south polo gba, a kpe eastern region polo, Koforidua side ŋɔ, a ni nya zoya nimaani. To lala zoya maa dina nyɛla zo bihi n-na bala zaŋ ti a chaŋ tinduya ni n-nya zo kara Mount Kilimanjaro dini maa zaa Mount Everest zo kara n-nyɛ li ka di chaŋ hali ti ŋmali din shiri sagbana. A bɔri ni a nya zoya shɛli kpa Larabawa tinsi polo ni bɛ ni chaŋ ka tiŋ ku chaŋ Maka ni Madina. A ni ku zani Madina alahichi tiriba ban ŋuna kuli be binshɛɣu ban ku chaŋ haji. A nya Jabal Uhud ni doya shɛm. Uhud n-nyɛ zo titali n-nyɛ li, dini n-galisi dini n-waɣa. A kpe Maka ŋuna m-bi lan yɛra. Zuŋɔ Maka daa nyɛ tiŋ bilifu ŋɔ n-daa nyɛ li. Zoya n-teei gili luɣili kam zaa sa. Maka daa kuli gbangbala yuŋ ŋɔ n-daa nyɛ li. Zoya maa ka bɛ daa be m-be. N zuɣu pumpɔŋɔ technology ni kana ka liɣiri maa beni hali bɛ tiri soli na n-ti yi zoli zuɣu bɛ bɛn du zoli maa zuɣusaa bɛ yɛn chibila zoli maa puuni bɛ tooi chibi zoli puuni hali kpɛma kpɛri hali di bini bini nyɔndaya sa ŋɔ ni ka nyɛ zoli puuni m-bala ka bɛ loorinima be di puuni chana bɛ khilaaf m-bo tintoɣu ŋuna bɛ tuuni tuma la ti yi zoli bɛ ka nɛma bɛn dula zoli maa zuɣusaa, bɛn chibila palli maa n-du zoli maa zuɣusaa, ka ka o du ka liri tiŋ na ka di mali dabiɛm. Amaa lɔba ti saawuna liɣiri maa ni beni maa ka mashina beni, bɛ ku niŋ li ti nya zoli, zoya bɔri din puya ka ŋ-ŋɔ, bɛn chibila zoli maa puuni nti yi. Ka doo naan yɛli ni wula, Wɛi yi na kuli mi ma, yi Maka chɛfurinima, ka niŋ ti pa wuliŋɔ maa, ka yi ni ku deei n-ti ma Naawuni yɛlimaŋli, yi ku ti n-ti o yɛlimaŋli, tɔ man Naawuni, man lan yɛn muɣisi o yombo, Ja'alna fil ardi rawasiya, Ti Naawuni, ti ni nam tiŋgbani maa ti bi chɛ li, ti zaŋla zokpahi, ay al-jibal, m-bali zanzali, an tamida bihim. Ay li'alla tamida bihim ni di niŋ ba ti laɣisi ba wumya viɛnyɛla ni Naawuni maa zaŋ zuɣupaɣa zaŋ ba tiŋgbani n zaya ka bɛ ku zaya kikikib bɔzuɣu an tamida bihim ay li'alla tamida bihim ni di laɣisi ti so a ku yɛn tam tiŋgbani zuɣu chani a yubu a bɛ chɛ ka shɛba ti gbuli a ŋɔ ka a lu tiŋa bee ka chɛ ka sɔhira ka a lu tiŋa a ku chani la a yubu Ja'alna eh fil ardi rawasiya maa m-bala an tamida bihim duma naan yi shɛm bala ai o bɔri ni ai chɛfurinim maa o bi mi nyaa bɛ ŋɔ mi n-lan pahi yaha man Naawuni hujja shɛŋa din be bɛ zuɣuri ni ban chɛfurinim maa zuɣu ni ni binnamda kam zaasa zuɣu ni ni man Naawuni dama n daa kpa o sagbana pɔi tiŋgbana pɔi ŋɔ maa di nyaaŋa yaha din tiŋgbani maa m-bi chɛli lala m-balim zaŋ zali ya ka chani di zuɣu yi yubu ka di bi lahi niya wuhi ya shɛm. Dinzuɣu m mali ya yɛrili zuɣu ni, mani Naawuni mali ya yɛrili zuɣu ni, ni m binnamda zaasa ni nam mali yɛrili zuɣu ni, mani Naawuni ŋun lee simsi ni bi jɛm. Bɛ Naawuni siɣisi ni bɛ jɛm ka ti yɛlimaŋli, amaa di mi ni zaɣisa yoli di bi niŋ ba wa'azi din bi pahi ba binshɛɣu na pali bimbo bɔrginsim ka di pahi ba. Waja'alna fil ardi rawasiya ay an tamida bihim maa m-bala. Dinzuɣu ay rawasiya ay athabita zuɣukpahi di yɛn bo rawasiya din ku zaya kikib ay athabita di zami m-bamban zaya di bi laɣisira. A mini duma naan yɛli Alkur'aan puuni yaha, Waljibala awtaada, wummi viɛnyɛla, Waljibala awtaadan, ni zo pahi Naawuni zaŋ zo kaɣiri bo, to ma tashbihi ko n-niŋ o maa, surat n-bala maa, surat Naba'i puuni, ni Waljibala awtaadan, ni ka zo pahi yaa, zoya maa mi ka o zaŋ zali zali ka di ŋmanila o ni bo awtaad kpahi. Watad nyɛla bin bo do shɛŋa n nyɛli ka laa dari maa ka bi deei bi deei bi ŋmaali n sari sari di gbunni maa din barimi ka bi zaŋli kpahari tanti nima n furita di ka booni di mufrad nyɛla watad ka jama nyɛ awtad to n zuɣu ka o yɛli ni wal jibala awtada to maa tashbih ko nima tashbih baligh ay wal jibala kal awtad wal jibala N zaŋ zaka ŋmala bimbo kpahi laasabu n-yɛli ka n zaŋ ba tiŋgbani maa zali. Bɛ kpɛŋɔ tashbih inda ulama al-balagha wal jibal awtad ay wal jibala kal awtad wa din zoya maa o di ku di ŋmanila di zala bɔmbo zaashee kpahi zaashee kamani zaŋguri kpahi zaŋguri kpahi a yi sa zaŋguri kpahi n zaŋ kpahi furi bini la to din bɔŋɔ maa wata din bala binshɛɣu kam a ni zaŋ kpahi furi tiŋa dɔɣu n nyɛli ka a sari sarili n zaŋ kpahi furi tiŋa bee n zaŋ ba binshaɣu zaŋ sɔŋ laa bini maa di di chihi bee di di yihi to dun ka booni wata din bala di jɛma yini bo awtad ti ku yɛli ni waljibala awtada ay waljibala kal awtad to din zuɣu maa di zaŋ ka mo zaani wata di kpahi zaashee ka o zaŋ zaŋ ba tiŋgbani maa zaŋ zaŋ zali an tamida bihim ay an la tamida bihim ni di laɣisi ba he di zuɣu di wuhi Kuran puuni yaha وتمور السماء مورا بو سودن لي بقى هي تمور سودن سودن سودة تور نعم لا آية ما ايه والسماء والسماء مورا ويوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا يوم تمور السماء مورا دبس الكنة ساجو تنكو يتوشنان بلا ساجو بتبتبره ka saa zuɣu daŋ sagbana ti yɛn zaya yaha din laanimi to musa mustadira mawra ma tudir di ka di zoli ginda n laana bɛ ti piɛ bani n bala yawma tamuru sama'u mawran wa tasiru jibalu sayran zuɣu maa di ni bɛ ban zaya la di ka di yiɣisi chana tasiru sama'u sayran din kama ti tira bub n wurisi n nuɣisi إسرافيل تبين بلا النفخة الأولى ما بلا النفخة الأولى نفخة الصعق والفزع بن ما وبير له سو كمان يرقمه يقول النفخة الصعق ما بلا إنتي وبير له وبير فوي وبير نبنا بوني وكون بولا سيبي سكم دماء إسرافيل بير نبنا بوني إذا نفخ في الصور نفخة إيه واحدة ويدبس الكنة ka bɛ yɛn piɛbi niŋ bimbo niŋ yiligi puuni piɛbbu fi suur ay ko shɛba bini boli naaquur he annaaquur to din bɔŋɔ maa di ti niŋ lala maa jɛma dali tamuru samau mawran tasiru jibal sayran saa zuɣu din di zaya kikim maa o piɛbi bini maa din dali binshɛɣu kam zaa sa ka saa zuɣu laana n ginda mawra ma ay tadur mustadira ginda تنزع كتله وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم كتنداون كرزان زبه زنبت تنبن ما سله كرب ما ولانا أي لئلا تميد بهم كربين زم زم لا كان هنا وجعلنا فيها فجاجا فج أي طريق سبيل وكركوكو نونكو كانتي والنعمة النمى ويوسف تزعوني كان ولا دمت النفس ما تنبن ما كزان زوي ما زان بزان سلمايا كركونكو جعلنا فيها فجاجا كدي زبون بو تشير على وانا نان دبوني دن سوق ما بوني كي تو دولة بعد سويا فجيا بو سولة علامة أنا دوانا يا القرآن بوني وأذن في الناس إيه بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون يأتينا من كل فج عميق من كل فج أي من كل طريق من كل سبيل سؤال كم زاسا بندل كنا أبنيا حجي سها بن كنت تلون الكرمة يا بن با مكة مدينة بن با مكة مدينة تنشارم بين كمان كويت بحرين إمارات إيه، لبنان سوريا أردن بن سلطان اللور نما يأتينا من كل فج عميق ما بلا سو وعلى كم جاسة بن دول كنا نزو وجعلنا فيها فجاجا ونزو مهما يا هاوم ألف لرمبو زقها كاللورما جعلنا فيها فجاجا ونزو مهما كتزن ألا ونم نبرد بوني سويا كيجله نبرد سويا إجا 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 دشي دو أبي كانوا سيبون زوشا زوشا بوني لا زوما كون في يوم ولتك سكرة لا زوما كاتبي لا زوما بوني كان تليبغا نزول بتون نزول بتون نزول بتون كار فوق بيهم بير بوني فالي أو جيم بير بوني إيه وكر بول دبل بون ما يوم كيلون بير بوني تو أبي تتعدي با أدل لا صبيه ما دولا نو كوتشي صبيه لا زوما بوني كتدل بون السيا وجعل فيها فجاجا ما بلا أي Turqan. Tayyib. Ka di wula subulan soya zuɣu puuni o chira alawa nima alawa nim ni puuni ka doli ala nim maa ka di konko ni subulan di soya yaha jam'u sabil di soya niŋ di puuni la'allahu e yahtaduna o zuɣu niŋ laawa maa di pa shɛli Ti ni zaŋ li bimbo m-baŋ di soya maa m-paari ti paabu shee. Di kuli la'allahum yahtaduna maa m-bala. Ay waja'alna fiha ay rawasi an tamidahum waja'alna fiha fijajan ay ja'alna fiha a'laman ka ti Naawuni ka zaŋ alaamanima m-biri zuya maa puuni ka yi doli li subulan ay turukan wa jami'u sabil di mufrad nyɛla sabil ka jam nyɛ subul ka yɛn wula la'allahum yahtaduuna di pa shɛli ban dolsi din wuhi laa so shɛŋa bini bɔri ni doli paabu paabu shee n-bala tayib a kana ti lihi Ibn Abbas yɛn ni wula wa ja'alna fiha fijajan ni zoya maa sunsuuni zoya maa sunsuuni zo kara maa sunsuuni din chɛ taba maa ŋun duma Naawuni ni o zalila bini bɔ di puuni soya zoya maa sunsuuni di taba zoli m-bɔŋɔ zoli m-bɔŋɔ ka o chɛ soli niŋ di puuni ka yi doli li o chɛ ka di nyɔɣu nyɔɣu taba ti gbaaya Ibrahim asili shɛm ba bayna al-jibal la'allahum yahtaduuna o ti zaŋ zali ba ka binshɛɣu zuɣu ni bi doli li chana bi doli li bo n chana la'allahum yahtaduun la bi doli n baŋ bi soya o naai Naawuni ku kaan timi chɛfuri maka chɛfuri ku kaan maa yi na bi baŋ man Naawuni bee yi baŋ ma ka zaɣisi ni yi bi baŋ ka zaɣisi ma jɛmbu la wumya yaha man Naawuni man nyɛ ŋun sɔŋ ya ŋun bo ja'alna as-sama'a saqfan man Naawuni man zaŋ sagbana ka di lɛbi piliga piligu n-zaŋ ti tiŋgbani saqf la bini bo m-bo chɛbisi zaasa binshɛɣu din pindi yili zaasa saqf m-bala saqf hee piliga Eh, yɔɣiri ka a niŋ ka zaŋ bɛ mɔri zaŋ pa saɣifu m-bala. Ti jiŋ ŋɔ, ti saɣifu n-nyɛ bimbo pumpɔŋɔ ŋɔ. Di zuɣu ka o yɛn niŋ bo, Wa ja'alna as-samaa'a saqfan. Wa ka ti Naawuni ka zaŋ sagbana, sagban shɛli ti ni niŋ ŋɔ maa, ka di zaŋ ka di lebi bimbo, ka di lebi piligu n-zaŋ ti tiŋgbani. Saqfan maa m-bala, lil ardi masmuukan, ka nyɛ zaɣ mundili m-pili n-zaŋ ti tiŋgbani. As-samaa'a saqfan maa m-bala. Ka yɛn ni wula? Mahfuuzan. Haa, wum yɛtɔɣa ŋɔ. Mahfuuzan. Wakati ti lan zaŋ sa zuɣu maa ka di nyɛ bimbo ka pili kɔŋko n-nyɛ li zaŋ ti tiŋgbani. Ti lan zaŋ zaŋ gu alizin biɛri. Mahfuuzan. Ka zaŋ gu alizin biɛri. Shɛtannima ban daa chani zuɣusaa nti wuni bimbo Naawuni yɛtɔɣa daa ti ni ʒi nimaani saa zuɣu, bɛ daa mali bɛ ʒishee dundoli ka bɛ soli ti jindi puuni, bɛ ti zaɣ yino kam zaa ti daa mali ti ʒishɛhi ʒiina saa zuɣu, ti daa yiɣiri chaŋ saa zuɣu ti mali ti ʒishɛhi ʒiina. Bɛ ti ʒiini ŋɔ maa ka binshɛɣu n Duuma Naawuni ni zaŋdi o zali shɛŋa Naawuni zali yuno puli ni n ŋɔ yɛn niŋ, n ŋɔ yɛn niŋ, n ŋɔ yɛn niŋ, n ŋɔ yɛn niŋ, n ŋɔ yɛn niŋ ka a zini maa ka bɛ zuri wumdi li. Bɛ zuri wumdi li maa bɛ kura bɛ nyɛla yɛltɔɣa din nyɛ zaɣ yini nyɛ yɛlimaŋli zaɣ yindi bɛ ka bɛ ŋmɛla ʒiri ŋɔ ʒiri pihiwɔi ni awɔi m-pahiri zuɣu ka niŋ kɔbiga ka o kana o kana bɛ kpahi so o nini ni tiɣi bɛ jinwari so nini ni tiɣi lala jinwari maa ka o kana ti o yuno puli ni N ŋɔ yɛn niŋ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka yɛ yɛlimaŋli zaɣ yini maa zaŋ ti o ka ŋɔ ʒi kuɣu zaŋ pahi di zuɣu so la jinwari maa bɛ bi kpahi maa o yi ti yɛ ŋɔ polo ŋɔ yɛn niŋ ka laa bini maa shɛli niŋ yɛlimaŋli shɛli nyɛ zaɣ yini shɛli o ni daa zaŋ ti o la o yɛlli ka di shɛli niŋ ka mi ni o wafa maa baŋdi n-nyɛ o o ni pam o ku yɛla yɛltɔɣali chibili bɔzuɣu alizama bi tumtumsa daa bala to bini ti saɣim dɔɣu ka doo naan zaŋ zuɣusaa bi lahi chaŋ buɣum bi kpaya n-nyɛli shihab buɣa buɣum buɣum ti tahi bɛ kani bala ka di yɛn ŋolimi n-zaŋ li laba ŋun tooi dooji niŋ yomyom dooji ka o tiligi ŋun bi niŋ yomyom a di nyuɣu ka o yɛligi n-luna alizini maa naawuni daa niŋ ba shɛm m-bala dinzuɣu ka o yɛn niŋ bo وجعلنا ايه السماء محفوظة جعل ايه السماء سقفا محفوظا وكان زان ساز وكان لبن بو كان لبن بو بلغ Hɛn piligi n zaŋ ti bimbo zaŋ ti tingbani mahfuzan ka ti zaŋ ka di nyɛ bimbo ti zaŋ li zaŋ gu zuɣusaa maa ti zaŋ zaŋ gu shɛtɔɣa nima alizin biɛri bee ban nyɛ ban daa kana ti ʒini wum Duuma Naawuni yɛltɔɣa Naawuni ni zaŋ li zali shɛŋa yuuni puli ni ka bɛ kana ti ʒini n-zuri wumdi li. Bɔzuɣu ka Duuma ni daa niŋ lala ŋɔ maa? Ni niŋ yi bi niŋ lala Alkur'aani din bu kpahili yɛltɔɣa daa kpɛri tab ni. Dɔi o mɔŋɔ la ŋɔ maa, dɔ Alkur'aani yɛltɔɣ shɛli ka daa bu kpahili maa gba ka ti yɛli tɔɣili ka nyɛ Duuma Naawuni yɛlli ka bɛ tooi nyaŋ zaŋ ti yɛli bu kpahi ŋɔ ka o gba yɛli li din wuhiya ka ŋɔ Alkur'aani ti ti o m-bala. Dɔ Alkur'aani kuli yɛli yɛlimaŋ shɛli lala ka di gba zaa yɛli yɛlimaŋli. So ka Duuma Naawuni daŋ taɣili ka o daŋ taɣili a bini ŋɔ maa ʒi shɛli bɛ ni daa kana ti ʒini n-wumda ŋun yɛlimaŋ zaɣiyindi ka ti zaŋ ŋma ʒiri ʒiri ko piwɛ na o zaŋ pahi di zuɣu maa ka doo naŋ niŋ o zaŋ so zaa zuɣu zaasa buɣum buɣum kpɔ kpala n nyɛli bee kana n ti ʒini di ti wum ai ka doo na chɛ ka malaka ni mooli n zaŋli libo ka o kpa laasabu la bɛ pim so o tooi doji ku pim ni so o wum bala ka o zaŋ doji kana o ni wum o ku mim n gu kana tingbani puuni o pala tingbani ni nti zaŋ niŋ bo ti zaŋ ti o kpahi so o nini ni tiɣi ka o zaŋ yɛlimaŋ zaɣ maa zaŋ ti o ka zaŋ ʒili kpihiri na woi maa zaŋ puhi ka niŋ kɔbiga to din zuɣu ka Duuma Naawuni zaŋ sagbana ŋɔ pɔi sagbana ŋɔ maa saa zuɣu sagbana ŋɔ maa din nyɛ piligi zaŋ ti bimbo tingbani n daam ka di nyɛ bimbo ha ka di nyɛla bimbo zaŋ ti bimbo saa zuɣu maa ka di nyɛla bimbo Guli n-nyɛ li ka Naawuni zaŋ ŋmarisi n-zaŋ gu ti saa zuɣu maa ni shɛtan shɛba ban nyɛ ban kani ti ʒiina n-wum ni Duuma Naawuni yɛltɔɣa ka zaŋ zaŋ ŋmari ʒili n-tiri dunianima. To dinim maa zaasa ka Naawuni yɛra, Waja'alna as-samaa'a saqfan mahfuuzan Wumya, o dimbɔŋɔ zaasa man Naawuni n-tum tumsa m-bala ka n tumda. Yi yi bɔra sagbani maa n-naan tooi zaŋ chɛ ka di bahi, di ka daantalisi. Mani Naawuni niŋ sagbana pɔi ni sagbana puuni ka di ka daantali bila amad, ka di ka daantaliga din ka yɔɣira. Ka n zoya niŋ bɔɣu m-bi zaŋ li zaŋ bahi ka di lu yi zuɣu. Yi kul bɔra ka yɛli m bahi li ka di ka ti marigiya m-miri ya niŋ tiŋgbana puuni. Yi ka yɛn niŋ shɛm, amaa di mi zaaha yoli, man lee zaŋ ka di leei mo piligu zaŋ tin ya, ka di leei piligu zaŋ tin ya, ka di kɔŋko ka di lan nyɛla guui nyɛli ni shɛtɔɣanima bɛn ka ti ʒini gum Duuma Naawuni yɛtɔɣa. Hɛi, ka yi ni wula o dimbɔŋɔ maa zaa sa yin ba ka chɛfiri ni baɣiyumaaniba? M man Naawuni nam ŋmahinda m-bala, n yiko ni m-bala. Din kul wuhiri ka man Naawuni n-nyɛ n nagaŋa. N kɔŋko n-simsi ni jɛm ka yi ti ma Naawuni yɛlimaŋli, ka ti n ti o yɛlimaŋli, amaa dama maa zaasa di bi niŋ ya anfaani. Dimbɔŋɔ maa zaasa yi nyari li, amaa di bi tin ya hankali. Din bi niŋ ya waazu ka yi tooi baŋ ni man Naawuni n-tum tusa ya ŋɔ maa zaasa, ni di saɣi ka yi jɛlim ma Naawuni kɔŋko, ka di jɛm so pahi ma Naawuni zuɣu, di zaasa di bi niŋ ya anfaani. Ka yi ni wula, Wahum an aayatina muɣridun. Wee dimbɔŋɔ maa zaasa, n aayanim ŋɔ maa zaasa, n nam daalama nim m-bala, n nam ŋmahinda m-bɔŋɔ maa, din wuhiri ma Naawuni beni, n kɔŋko n-nyɛ ma, n ka tɔɣu n nam puuni, man simsi ni yi jɛm. Amaa di ni maa zaasa ka nyɛ li ka zaɣisi. Yi zaɣisiya ni ku niŋ ya waazu, yi zaɣisiya ni ku niŋ ya anfaani, yi zaɣisiya ni ku ti ma Naawuni yɛlimaŋli ka ti n-ti o yɛlimaŋli. Wahum an aayatina muɣridun maa m-bala, an tafakkur wa tadabbur. Dini maa zaasa ka Duuma naan yɛri o maa. Dama din maa zaasa wuhi ka Naawuni yina gaŋa. Tayyib, karimma, iqra. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. طيب ha dua lan yɛri maa yaha Naawuni ku kahi timi ŋuna ku kahi timi o yɔrisa ka kani ba ka chɛfurinima baɣiyumaaniba Quraishinima ŋun duma na niɣi shɛli din be ti zuɣu. N be bɛ zuɣu ni, ni binnamda kam zaa sa zuɣu ni. Kene wa, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara. Ŋun Naawuni ŋun nam yuŋ ka nam wuntaŋ ni. Khalaqa al-layla wan-nahara. Ŋun Naawuni nam yuŋ ka nam wuntaŋ ni. Wa-shamsa wal-qamara. Ŋun Naawuni lan nam sagbana wuntaŋa ka nam bɔmbo ka nam goli. Kene wa والنجوم في نجومه وهم في كل في فلك يسبحون. طيب وما ابنه يوم كنا متعني كنا متع كنا نقوله ذكر ذاته في فلك بس سكم بيو سؤالنا سكم بيو بو ومجرى وزبشي نزرة بسرعة نجرة في فلك يسبحون، أي يسيرون بسرعة ويجرون بسرعة كالسابح. كنا يسبح ندغرة سكن بيو بومبو ولين توني سكن بيو سولني فلك جمع أفلاك بلا المفرد فلك كجمع أفلاك سكن بيو سوزو وكون علماء الفلك معناه مرسي زان شاي يكون عالم الفلك بين فلان عالم الفلك ابن استرونومي بابو بكس مسبون بما مرسي توع استرونومي يس بنم بلا بك لون ينبو علماء الفلك بامي بون مرسي مرة يا كذا توكو زرا مرة يا ك زهل بون بنم بون بنم بون بنم بون ذكر بون فلكية ما بلا. طيب نون نون نب بمو أساسا ونم كنا ونتعني كنا نقوله كنا إيه بني ونتقى كل في فلك يسبحون بزعين كم دا سبيله بسوزعه وزرع يجرون ويسرعون يسرعون بسرعة نزرع نزرع كمان بزاني ببن الدور لا كل دور لا وبزان يسبحون وهم يتعو يتعو شيء بيتعو كان تيتعو ما ولا يسبحون ما كمان بدور لكم بونه ولا يسبحون بيش وكلوا أساسا بمبون يله بيش هذا متوصي عن يله تقول كذا حتى لما كان يسبحون ولا بو كل في فلك تسبح ولا ما هو غني الشام ولأن كل في فلك تسبح ها بتسبحون بزايد كم ذهب يسوزعو زرا إنشنا متى بوي وبوي إنشان نباو سؤال هاتلو كقول بوي نباو سؤال هاتلو بس ولا زاتا بس كم سو كملوا وتنشي كم بوي نبان بان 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 تندي تلو كم تبوي نبان بان تلو لا قبلة كل في فلك يسبحون كل تاني يسبحون كم بقى بملحن كله وتو وقت علماء اللغة يله إيه تشكدوان يلا كم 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 تال بالتعنيس ما باصل ما ندمي وزغب بس بس بملحن كله وتو تسكو زنتبه سو زم بملحن كله تو زنت لما ما بس مسكو ينبو وزنتبه باصله لكو زنت دو سزنتله كانوا كل في فلك يسبحون كما كل في فلك تسبح علماء اللغة يشنبوا ما. طيب أكت اللي بقبون فلك شنو فلك ينبو مدار النجوم مرسي بوزم شاي مرسي زه شاي دكم فلك كرجم ينبو أفلاك شبان ينبو فلك أي مستدير بالشكل ينبو دي دي تشانراو كل شيء مستدير استدار يستدير مستديرا يقوم فلك فا لام كاف ققاف فلق كفلق كل كل عضو باب الفلق كدنا وفلك كل في فلك يسبحون سو بس حكم ده سيدين تدين جنده وبربو فلك بلا نزغلو زان كم ده سا بلا والليغن والليغن وسولني نمبو نزرة نزرة ايه ملك مجراها سو كم يكون سن ويلا ناجي دو واحد كم وند ونداونه يلا دغا ونيتورا سو كو توني سو كو يانغا ونيبيو ونيا باغويا وندا بينك سو كاني O kula bɛri yaha ka sokam zaasa naagi yaha. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Naawuni ni yɛ shɛm bala. O ni naagi ka yi ni wula wa ma ja'alna li bashar min qablika al-khuld. Wa maka chɛfurinima bɛ tɛri chutira nyini annabi bɛ zaɣisi ka chaŋ ka lab chaŋ chuɣu ti yɛn labina ka wum ni Muhammadu kpiya don bɔ zuɣu a ni yɛli tɔɣ shɛli maa di bi tari ba hankali n daam din pahiri ayi yaha bɛ buɣa maa ni a filindi bɛ buɣa ka tiri buɣa maa daɣiri to bɛ zaɣisi ka zuzuŋɔ zaɣisa ka bɛ kuum daa kpiya ka ti ni be biɛhigu puuni. A dindana o ni tooi jaai nti paai tariga, Naawuni zuɣu ka o bi zaɣisi ka o ʒiya ti ni yaa ka ti kpiya ka di niŋ o nyaɣisim. Di ka biɛhigu ni, ti bi biɛhigu puuni ti ku ʒiya ŋɔ ti shɛba beni ka o jɛnsi ni o taba bee ni o ba bia Naawuni zuɣu ka o bi zaɣisi ni o ku ʒiya ka ni yaa ka ti kpiya. Ka niŋ suhupiɛlli di bi yɛligu puuni ti ku ʒiya ŋɔ lahi be biɛhigu puuni ti ku yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ma huwa waaqi waaqiiya binshɛɣu din be biɛhigu puuni ka n yɛri ŋɔ maa to lan daa nyɛla anabi bɛ ka chɛfurinima bɛ daa bi zaɣisi di bi kpeeni bo bɛ ku chaŋ kpɛŋ ka labina ka anabi lan kani yaha ka noo lan bɔri ni o yɛli ba yi ni di ya tɛha kpibu tiri anabi maa yaa N-ih! Yɛla beni ka bɛ yɛli ni deei mani Naawuni pɔi ka anabi chɛ kana shɛb mali nyɛvili m-be bɛ biɛhigu puuni ka bɛ kpi. Bɛ zaŋ gbaai Adam, bɛ ku naai anabi Adam, Adam, hal ni ti paagi anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuun shɛli din kpiri na zaasa yi ka so kpalim. Dinzuɣu bɛ ku kpiya, yi bi bɛn kpalim, shɛba pun kpi ka o chɛ n-kpi maa. N zuɣu ka yi ni wula, o ma dima na labisi ʒiri niŋ bɛ noli ni, ka yi ni wula, O ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. O di bi niŋ daadam kani ka ti Naawuni pɔi ka nyina anabchi kana ka ti Naawuni chɛ ka o kpalim biɛhigu puuni m-mali nyɛvili beni. Di bi niŋ. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nyɛvili lan kam sani lamla kum. Nyɛvili lan kam din lamla kum. To di zuɣu bɛ ku chɛ ku tɛha ŋɔ maa nyin Muhammad yi kpi bɛ mi bɛn kpalim. Muhammad a kpi bɛ bɛn kpalim bɛ gba ni kpi ka yi ni wula afa in mitta wa nyin Muhammad a yi kpi nyin tumo maa yi kpi eh fahumul khalidun ban yɛn kpalim mi bɛ kpalim di bɔbi ni yɛli maa ni kpɛm ni kpaɣa kuro lan ka bɛ ya e polo kpaɣa ku kuro lan o mi zaŋ ka bɛ zaŋ pi bɛ ka ba to zuɣu ma ja'alna min qabli al-bashar min qablika al-khulda o tim sabza Adam bia n-kani ka sabzi o zuɣu sabzali o zuɣu ni ni o noli kpalim mi pɔi ka yina anabiti kana so pun kpalim a tuun taba maa zabi zaa chaŋya a tuun taba ti ni tim shɛba na pɔi ka a ti na ka bɛ zaa kpimi n gba yɛn kpimi doo a ku kpiya afa in mitta waa kpi fahumul khalidun ban ba ka chɛ funi baɣa maani maa ban tɛri a dee tɛri kpitira maa ka bɔri a bɛni maa ban yɛn kpalim mi bɛ yɛn kpalim a bɛ yɛn daa yi o yina maa ni daa ti kuri niriba ka lari niriba dɔriti to yɛn tiligi maa maŋa kum dɔrɔ ka ti nya a bɛ yina maa n bala wahu kura yiŋ maa ni daa ti kuri niriba ka lari niriba dɔriti to yɛn tiligi maa maŋa a kum dɔrɔ ka ti nya Ka ni bo, di bi ku fuma di samli bun yo din yuumi, bɛ bi fuma di samli bun yo din yuumi, to dimbɔŋɔ maa a je tɛri rabia do a jɛnsi saɣiya ka a jo ti paai tariga ka bɔri ni o kpi ka ku ʒiya a bi ʒiya ka a kuli ya ka zaŋ nyɛ daŋa din paligira a suhu o nyɛ zaɣ biɛɣu a suhu paligimi o nyɛ zaɣ viɛlli ka di saɣim maa suhi to di tam di tam am di tɛra di ka lahi nira o kpi nyɛ kpalim mi a bɛ kpalim daŋ tuuli daŋ tuuli zuɣu so bɛ kpalim n zuɣu a ku kuriya yin baŋ biɛɣuni a sani do mi so so di so so nyɛvili la n sabi bia ka so nyɛvili N-lɛbi doro ka doo bɔri naala ka o ti kpi ŋun zuɣu n-lɛbi lala doro maa ka o ti kpi ka o ni lɛbisi doro maa ka o ni be nyɛvili puuni. Ayo, a tooi lɛbi niriba dɔriti ŋɔ maa bɔ n-ka bɛ tiligi a maŋa? To di nyɛ Maka chɛfuri mini anabi ŋɔ maa bɛ daa ʒimi tɛhiri kum n-tɛhiri kpibu tiri anabi ka anabi doo naa yɛli anabi wula ma ja'alna li bashar min qablika al-khulda wa ma ja'alna li bashar min qablika al-khulda O tim Naawuni ti bi sabi zaŋ ti daadam kam zaa sa. Ninvuɣ shɛba ban kana ti gari pɔi ka yi ni anabi kani ŋɔ maa, daa sabi zali bɛ so zuɣu ni o yɛn kpalim mi m-be biɛhigu puuni ka bi kpi. A taba maa zaa kpiya. Dinzuɣu afa in mitta, nyin Muhammadu a yi kpiya, bɛ di tɛri ni ban yɛn kpalim mi. Fahumul khalidun, bɛ ban yɛn kpalim mi, bɛ yɛn kpalim, bɛ gba zaa kpi. Ka ka lan daa shiri niŋ bɛ Maka chɛfurinim yaani bɛn daa ti anabi kpibu maa gba hee Nadr bin Harith nim zaasa bɛ zaasa ŋɔ maa bɛ yɛ ni di Abu Jahl nim zaa bɛ zaa kpim pɔi ka anabi naan kpi to din beni biɛhigu ni m-bala n zuɣu a ku yɛn zaŋ bini maa zaŋ sɔŋ tiŋa ka ti a ma bɛ ti suma ka biɛhigu maa viɛli ti zaa ka yi zaa beni din gari a tɛhiri tɛhi biɛri di bɛn sɔŋ a din bɛn niŋ anfaani bal Ti dabigiri ka na bɔri tiri a maŋa biɛɣuni chiyaama, dama a yi tɛhira bee tɛha biɛri ka ŋun bi tɛhira di yɛn dihila dunia ŋɔ ka zaŋ dihi biɛɣuni chiyaama yaha. Naɣ a niŋla tuuba n zuɣu m mabia musulinima, chɛ ka ti sibisi ti suhuri ni taba, chɛ ka ti yu tab Naawuni zuɣu, naɣ yɛn pukparim ni hasada ni jɛlinsi ti suhuri ni taba. Naawuni niŋ ti lala. Naawuni chɛ ka ti je taba ka di nyɛ dunia ŋɔ maa zuɣu. A yi je a kpe dunia zuɣu to a ni niŋ halaka biɛɣu chiyaama. Jɛmla a mabia musulimi bee a jɛmla a mabia ka nyɛ hali shɛli ka o mali ka a je o lala hali maa zuɣu. O ti lan ka lala hali maa puuni ka a yi jɛlinsi maa kalima ti yur o. A yaa ka zaŋ o nyura dam chɛ ka man mini o bɛn dola dam maa zuɣu o ti niŋ tuuba ka labina. Ah, dam maa zuɣu ka a di pun zaɣis o. O ni bi lan nyuri dam maa ka lab ka a mini o ti beni. Amaa ka a ku je nira o ni zaɣ bo a je o o ni a zaɣ biɛɣu zaa m-bala. N do na m-paɣi ti surri, ka chaɣ ti tɛhi tab tɛhi suma, ka yi jɛlinsi ni pukpari ni hal yoya ni tɛhi be ti suri ni taba. N do na niŋ ti lala. N lan zaani kpe ŋɔ yaha, ka lan suhiri a duɣa ti jiŋ ŋɔ puuni, ti jiŋ ŋɔ kpamba ban be jiŋ ŋɔ puuni m-be jiŋ ŋɔ tooni ka di chana. N do Naawuni o niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna puuni. Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ puuni. Naawuni alaafee niŋ bɛ puuni. Ban kam za kpaŋ na pun kana kpe ŋɔ tafsir ŋɔ puuni, Naawuni labisi ba yiŋ ni alaafee. Naawuni di muɣi di laada. Naawuni di muɣi di laada. Lala n-lan nyɛli yaha n ni kuli paari aduɣa n-do Naawuni Loya Haruna ni Minister of Ebony Environment Honorable Mutaya bɛ daa sɔŋ nahida ni o niŋ sɔŋ shɛli bɛ ni daa sɔŋ bɛ ni mali nia shɛli kam na Naawuni pali bɛ nia tiba Naawuni pali bɛ nia tiba Naawuni pali bɛ nia tiba Naawuni chaɣ bɛ ti tooni Naawuni chaɣ bɛ ti tooni bɛ nyɛla ban chani ka ʒiri salo salo maa din viɛli Naawuni zaŋ li kpa ba di ni biɛri Naawuni zaŋ li katiŋ ka chɛ n-chɛ ba Duuma Naawuni ŋun kam zaa sa nyɛ ŋun wolisiri dira wolima shee daabihi beni ban duri loori ni siɣira ban chani daa ni ti kɔhira bɛ beni ka yɛla ka nakɔhinim beni m ma yili nim maa m-bala sokam daa sa o wolima shee Naawuni niŋ alibarika niŋ di puuni Naawuni niŋ alibarika niŋ o wolima shee karachinim beni bɛ karachi talahi puuni bɛ di ka bɛ dira Naawuni niŋ alibarika niŋ di puuni bachɛlinima Naawuni niŋ alibarika niŋ bachɛligu puuni bachɛlinima Naawuni niŋ alibarika niŋ bachɛligu puuni Naawuni chaɣ bɛ niŋ tuuba Naawuni chaɣ bɛ niŋ tuuba Naawuni chaɣ bɛ niŋ tuuba nakɔhinima Doo Naawuni gubi ka n chɛ bini bo biŋkɔb biɛɣu. Naawuni gubi nakɔhi ka chɛ biŋkɔb biɛɣu. Naawuni gubi nakɔhi ka chɛ biŋkɔb biɛɣu. Ŋun kam ka ti chisi nakɔhi kam zaa sa, hee, naŋgban ko zaŋ chili ŋɔ, bɛ ko zaŋ chili ŋɔ, Naawuni ti lahi niriba nasara. Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ daabiligu puuni. Ban be daa ni kɔhira, ban be yinsi, hee, n-kɔhira, Naawuni niŋ alibarika niŋ sokam zaa bomma shee, Naawuni niŋ alibarika niŋ di puuni. Lala n-lan nyɛli yaha, ban be yinsi n-tibiri bɛ maŋa, ban be ashibiti ni tibiri bɛ maŋa, ban be bɔɔ zuɣu tibiri bɛ maŋa, doo Naawuni yɛm bi ti lala polo ni, Naawuni yɛm bi ti lala polo ni, Naawuni di zaŋ bɛ dɔɣitɛ maa zaŋ birigi ba. N tiɛha ti ku ŋmɛri kuŋ la n-tiri yaha Rabbi Musulinima ti program ŋɔ maa hali ni ti nyɛ ŋun yɛn sponsor li. Da ka sponsor ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ maa. Both bini maa radio maa mini di TV maa zaasa. Shɛba niŋ saha ka nyɛ shɛba diya n-ŋmɛri bɛ program tiri ba TV pali TV dibata dibanahi ka shɛba be di puuni ninvuɣ yino m-bala. To tin wa ha zaɣ yin gba ti na ka. To ti ŋmɛ kuŋ tira n-doli Naawuni ni yolisi so ka o bɔri goli maa daalibarika ka bɔri o tooni tibo ŋun niŋ o nia ka sɔŋ ti ka program maa ka di chaŋ. Dinzuɣu bɛ na wuhiri li, ti ni ʒiya tiŋ shɛli bɛ na wuhiri li. Hali di yɛn wuhi gba di nyɛla ni lɔri nyaaŋa. Amaa radio maa gba ti na tooi n-fuɣisi na ti li biɛla ka bɛ na churi radio maa puuni. Don yuŋ radio maa yuli maa Zaasuma radio ti ŋɔ niŋ shɛli maa yuŋ bɛ ŋmɛli kuruga anii zaŋ chaŋ kuruga pia kuruga awɔi ka bɛ ŋmɛ dini maa kuruga awɔi zaŋ chaŋ kuruga pia Doctor Abdul gba yɛn kana Zaasuma radio maa ni. Dinzuɣu Zaasuma radio a gbaali yuŋ ŋɔ binshɛɣu ni gbaai 8 to 9 yi nyɛ ti di puuni 9 to 10 Doctor Abdul be di puuni. To dinzuɣu ti ŋmɛri kuŋ tira doo Naawuni ni barigi ti so o sɔŋ ti na doo Naawuni sɔŋ Wallahu fi awni al-abd Naawuni be o dabili sɔŋsim puuni ma kana al-abdu fi awni akhihi dindee ni ka dabili ka o sɔŋ o mabia musulimi to Naawuni chaŋ ti sɔŋ taba Naawuni chaŋ ti sɔŋ taba Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab an-nar lala n-lan bala dee m ma be kpɛŋɔ dee n-ŋahi Alhaji Fattah daa bia n-nyɛ o m ba bala N niŋ niŋ abarika niŋ daabiligu puuni maa niŋ abarika niŋ daabiligu puuni ti mo n-bala kpɛŋɔ tib shɛli kam zaa sa tib shɛli kam ti mo n-bala kpɛŋɔ ni o niŋ niŋ abarika niŋ daabiligu puuni o nyɛla daabia ka lahi nyɛ afa yaha to doo zaa kuli laɣim ŋɔ maa niŋ niŋ abarika niŋ daabiligu puuni niŋ niŋ abarika niŋ daabiligu puuni niŋ ŋɔ ka ti khasaara niŋ ŋɔ ka ti khasaara ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار n bila n tam yaha ti mini nanim ʒi jiŋ ŋɔ puuni ŋɔ maa nanim maa naŋ ti ba alaafee bɛ niŋgbuna puuni Naawuni niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna puuni, niŋ alaafee niŋ bɛ niŋgbuna puuni. Dama Naawuni dee o kpaŋsim ba, Naawuni kpaŋsim ba. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban kpaŋsi musulinsi zaa diini ŋɔ maa, Naawuni lan kpaŋsim ba pahi yaha. Naawuni tim ba yaa, Naawuni tim niŋ ti ka bɛ imaasi lan kpaŋsi pahi yaha. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaba annar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaba annar. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ربنا وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.